Ишдыру еиԥш, амашьынаныҟәцаҩцәа зықәныҟәалар акәу аԥҟарақәа маҷӡам. Урҭ зегь шьаҭас ирымоуп амҩақәа рҿы ашәарҭадара алыршара. Убасгьы автомашьына асаркьақәа урылаԥшны аҩныҵҟа иҭатәоу убозароуп, аха џьоукы-џьоук дара рыԥштәы рыԥсахуеит еиқәаҵәала. Аринахыс урҭ рныҟәгара азин ыҟаӡам. Иара амашьына ахаҭа азауад ианҭнажьо, иара ахатәы тонировка ҳәа зышьҭоу иара ахатәы амоуп. Уи атонировка ҳәа зышьҭоу иаамышьҭахь иара 95% змоу апленка аноуҭалак, нас иаҳагьы убри апленка иаҳагьы иареиқәаҵәоит асаркьақәа. Уаанӡа азин ҟалон 35% ишауо убарҭ апленка ҳәа изышьҭоу аҭара. Иахьатәи аамҭа иаҳзышьҭоу ақьаад ишьақәнаргылоит изамоу апленкақәа аҭаны аныҟәара. Еиқәу аԥштәы автомашьына аԥхьатәи асаркьеи аԥхьатәи ашәқәа рсаркьақәеи рыҭара ҟалаӡом, ашьҭахьтәиқәа рыреиқәара азин ыҟоуп. Амашьынақәа змоу иныҟәо, апассажирцәа ныҟәызго аума, легковой амашьына ҳәа изышьҭоума, грузовой амашьына ҳәа изышьҭоума, зегьы-зегьы рыҵанакуеит апленкақәа асаркьақәа аҭара зынӡа азин ыҟаӡам. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа раан амашьына аԥхьатәи асаркьеи аԥхьатәи ашәқәа рсаркьақәеи реиқәара изыхәҭоу арбагақәа иреиҳазар аҭыԥан иаамырхуеит. Мап анакәха, амашьынаныҟәцаҩцәа ахараԥса рықәырҵоит. Иаауп, иамысхыр зҭахым, изгәамԥхо даараӡа ирацәоуп. Изыхәҭоу законла ҳизныҟәоит, апротокол захьӡу законла изаҳаҩуеит, иправа анимҳхо ыҟоуп, аштраф аниҳаршәо ыҟоуп. Аҳәынҭавтоинспекциатә маҵзура ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу алагалақәа амҩатә шәарҭадара аиҿкаараҿ ицхыраагӡахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.